Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд промышленнон продукцийы ӕнӕзакъон зилдухы ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Архайдтой дзы дзуапдӕттӕг министрадтӕ, цӕстдарӕн ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органты минӕвӕрттӕ. Фарон специалисттӕ рабӕрӕг кодтой карз нозт ӕмӕ спъиртхӕццӕ продукцийы зилдухмӕ баст 131 цауы. Сыхгӕдтой 58 ӕнӕзакъон куыстуаты. 73 адӕймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Ӕнӕзакъон зилдухӕй систой контрафактон карз нозты 140 000 бутылкӕйы. Уымӕй уӕлдай дзуапдӕттӕг ведомствойы кусджытӕ адӕм бахъахъхъӕдтой спъиртхӕццӕ ӕнӕзакъон нозты 180 000 литрӕй. Прошу продолжать проведение мероприятий по противодействию нелегальному обороту лекарственных препаратов на территории республики. Мы говорим все-таки о серьезной угрозе жизни нашего населения, поэтому качество предлагаемых препаратов не только на аптечных полках, но и в различных наших медицинских заведениях соответствовать должно всем стандартам и нормам.